Wel, maen nhw'n dweud yn aml iawn bod y ffair Iâr ffenest siop i amaethyddiaeth, a dwi'n meddwl bod hi'n ffenest siop i ffermwyr ifanc hefyd, achos mae'r sgiliau sydd ar ddangos gan y ffermwyr ifanc yn y ffair Iâr anhygoel. A un sy'n gwybod y cyfan am y gystadleuaeth yma, di Angharad Dan, ti'n o lew heddiw. Very good, siwr i chi, Ron, chi'n iawn? Iawn, diolch yn fawr. Da iawn. Wan te mae hon, dyn ni wedi gweld y ffermwyr ifanc yn addurno cacennau bethau, mae hwn yn beth newydd i fi. Beth sy'n mlaen ma? So, ni ar y cystadleuaeth torri Sioe ar hyn o bryd, Ron. So, cystadleuaeth poblogaidd iawn nawr o fewn y mudiad, so mae'n codi'n poblogrwydd pob blwyddyn, a sy'n braf i weld. A so, y nod y dasg yw i torri Sioe ar lan i 8 darn. Right. So, mae'n chi'r y 2 chicken supreme, mae'n chi y gliniau, mae'n chi tynnu asgon allan o'r gliniau, Right. y 2 aden ac wedyn y coesau wedyn. Ac mae gofyn mae'n un y gystadleuwyr i gosod rhain mewn tin ac arfangos nhw, so fel bod yn barod i mynd i werthu da. O, reit, ie, neu roed yn yr rhewgell. Un o'r herwgell, ie. Mae'n dipyn o grefft, sut bod rhain wedi dod ati i wneud y job yma? Dyn nhw wedi cael eu hyfforddi ar gyfer y dasg, tybed? Ie, so mae lot o nhw falle wedi mynd ati i bwsieriau lleol, neu mae gyda nhw rhywun o fewn y gymuned sy'n falle'n hyn lawr ar gystadleuaeth ar y mynd hyn. Ond ie, so mae lot o nhw, falle tro cyntaf yn y neud e, neu falle 34 waith. Fi wedi bod yn digon ffodus, fi wedi ennill y gystadleuaeth ar 2 achlysur, so yma'n Lefel Cymru. A ie, so mae Megan wedyn ti o Geredigion law fyna, yn y trydydd safle fyna. Mae hi wedi dod yn ail y drydydd fi cwbl o weithiau, so mae hi'n eitha falch lenni bod fi ddim yn cystadlu. Ti wedi camu ar ffordd wan, rhoi cyfle rai eraill. Cyfle rai ifanc nawr. Ti wedi bod yn hyfforddi chydig ar y job? Do, so nes i hyfforddi 2 aelodau o hen clwb fi, y droelyn, do, ond erbyn lenni fi'n y gredif sir, so aros i fi neutral y boes, o fe. Mae'n bod yn gadeirydd ar sir fel Ceredigion, mae'n dipyn o her, swn i feddwl. Ydy, fel y peth yw, ni'n gystadleuol iawn, fel chi'n siŵr fod yn gwybod, o fe. O, yndw. Ond ie, mae'r safon yn uchel, ond mae safon y gystadleuaeth fan hyn hefyd yn uchel iawn hefyd, o fe. Mae sgiliau'n codi pob blwyddyn, a'r safon yn codi fyd, sy'n braf i weld, o fe. A mae o jyst yn rhywbeth arall, ynddo. Mae'n rhyfeddu fi faint o bethau mae ffermwyr ifanc yn cael cyfle i wneud. Mae'n fudiad, mae o'n mor werthfawr, ynddo. Ydy, mae rhywbeth i gael ar dfan pawb, o fe. So, mae'r torri Sioe ar chi, mae'r ferno boncyff siocled yma'n hefyd, y creadfan calendar, neu os chi yn well chi wneud barni oyn tew neu gwartheg tew, o fe. So, mae rhywbeth i bawb, y set. Sym rhaid i chi bod y cefndir ymwybodol, ond mae lot yn elwa o gystadleuaethau fel hyn hefyd, ynddo fe. Os gen ti ddau ddwrnod prysur yma neu ti'n cael cyfle i fwynhau? Cyfle i mwynhau hefyd mwy a cefnogi'r aelodau, ynddo fe, ond ie, bydd fi'n tipyn o diwrnod, fi siŵr, a edrych ymlaen i canlyniadau prawn yma nawr, o fe, i gweld lle mae Ceredigion yn dod ar diwedd y dydd. Nid agos i'r top fel arfer, yn dydyn nhw. Gobeithio ni, fe, croes i fysef. Fi os i Ronaldwyn fel un bob blwyddyn. Diolch yn fawr ti am y sgwrs, dwi'n mynd i edrych am goes Sioe ar ei ginio. Hyfryd.